El distrito de Cieneguilla está ubicado en el Valle de Lurín. Es uno de los pocos distritos de Lima que aún conserva su esencia rural. Su historia conocida se remonta al periodo intermedio tardío, donde este valle estaba gobernado por el señorío Ichma. La cultura Ichma gobernó y administró este valle hasta caer sobre el dominio de los incas. Tras un sometimiento pacífico, pasó a ser un importante centro administrativo durante el Tahuantinsuyo. En relación al nombre Cieneguilla, deriva del término ciénaga, que alude a un terreno pantanoso. Esta denominación se debe a que desde tiempos remotos el nivel freático en la zona era superficial, propiciando la emanación de aguas subterráneas que formaban puquiales y áreas pantanosas. La Plaza de Armas de Cieneguilla es un destino imperdible al visitar el distrito de Cieneguilla. Es un lugar que nos invita a descubrir la esencia de un pueblo que celebra su historia, su fe y su cultura. Uno de los tesoros de la plaza es la iglesia San José, erigida en el 2007 sobre los cimientos de una antigua capilla, San Martín de Tambo Viejo. Gracias al esfuerzo conjunto de misioneros, el arzobispado y la feligresía, este templo se reconstruyó en apenas 3 meses. Su arquitectura, de líneas sencillas pero solemnes, representa una fachada con un cuerpo central, flanqueado por 2 torres campanarias. Tan vital es el río Lurín para este valle, ya que sus aguas generosas irrigan el valle lleno de cultivos, nutren los árboles que sustentan y dan refugio a incontables seres vivos. Cieneguilla es un destino ideal para los amantes del turismo rural y la aventura. Con una amplia oferta de campings y clubes campestres, este distrito ofrece experiencias únicas para todos. Ya sea que vengas en familia, con amigos o con tu pareja, disfrutarás de la estadía.
Sea cual sea el club que visites, disfrutarás de sus centros recreativos, su gastronomía exquisita y su serena atmósfera. Cieneguilla es mucho más que un distrito, es un refugio de paz, historia y naturaleza. Cieneguilla es un lugar para la anhelada paz, donde uno olvida brevemente la vida y los negocios de la ciudad. En lenguaje sublime escribe sobre esto el poeta Horacio. Feliz aquel que, ajeno a los negocios, como los primitivos, labra la tierra paterna con sus bueyes, libre de toda usura. Ya sea que busques aventura, cultura o simplemente un lugar para relajarte, este rincón de Lima te espera con los brazos abiertos. No olvides visitar Cieneguilla y vivir una experiencia inolvidable. Nos vemos en la próxima aventura.